Nelson, viimased sekundid peab viskele minema. Head Petsen ja suutis ennast ikkagi kägud. Konkreetne basketball lubab. Nelson saab selgelt suoli hakata ja Anders Nelson siis pressis! Nelson läbi mineku oli hea sööt Targaisele. Nelson Targaisiga kape katte ja Sobre pääseb juhtima. Nelson. Hästi kampus lõikab Grenes. Nelson pandud Westman. Võtab tebu. Saame Nelson võtab Nelson peale. Nelson palliga ja jõuab korvi alla välja. Targaisi välja Nelsonile. Ja hea sööduga leiab ääne. Jaamin kätt. Kais keskmiselt võtnud sel hooajal üle 10 lauapalli mängus. Nelson ise lõpuni. Suurorg. Minimum haartas mikä juokreen Nelson pret Suurorgu. Hyöt kurpustaa Nelson. Labaidi. 62. Vastu tarkutamas, aga hästi vahetavad viimsi mängijad ära ja nüüd Nelson sai vabalt ja 1,5 minutit minna kolmanda veerandaja lõpuni. Nelson nüüd natukene liiga lihtsalt saab seal Rosenthalit mööda ja Viespelaaja. Nelson se atrod stāvveldes, atrod Sīpoli. Sīpols. Palīgā Šimanskas. Vēl izdodas nortēt šo bumbu ogrēniešiem, bet... Jāsteidz šodien galvenā trenera. Targaisele kohe söötab Joori jätab Nelsonile. Nelson nüüd päris hea tee saab Targaise katsutiva Palīgā. Väga ogri komand. Atrodas savā atreugitumā, labi ierodas. Toģenos ir līdzīgi ar Nelsons saka, ka tā iepēdīt līdz sarežītu metienu. Nelsons, skaists caurgājiens Nelsonam pret. Tehdään juures. Nelson apmēru visu. Ja Nelson te bumbu. Mēģi tauks tik. Relps sats, Nelson labi izspēlē ar stūr kampus. Tänä takaliivit kasutada ei saa ja Nelson päätää sinne. Pietikä Nelson saa Kurtsi vastu minna tegema.
lõpuks läheb, tõstab Kurutsi ülesse ja siis tahavad siin suurorga. Nelson ko? Kendro. Stavljena pred Rasmusane. Zaštita situacija. Läheb mööda, Taltiki kaugkisked 13-5 ja 21 ja Šipolita. Sekunti puuti jau. Latvias universitātes komandai. Nelsons Stalgai.